Hnub no ces lam tuaj xawb xawb cov niag nplej nyuj noj no lawm xwb nawb kwv tij phooj ywg. Hais tias tsis xawb no nco nco me nyuam rau dab tsi tsis paub nyob, ces lam tuaj xawb os kwv tij phooj ywg. Es cov taug taug dua txoj kev no ua ntej lawm, es puas chim thiab puas mob, cas kuv yuav chim ua luaj, tuag tsis tau es lam nyob xwb. Nco ua luaj li ua cas nawb tsoom phooj ywg. Nyiam xav rawv rau siab cia xwb, txhua hnub txhua hmo pw los tsis tsaug zog. Noj los tsis qab li lawm. Khib siab tiag tiag. Wb tus ntxhais hlob kiag lawm, nws muaj 6 lub hlis thiab 23 hnub xwb nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tuaj tso wb tseg lawm. Los muab me nyuam pam pam tag tuaj ces cov nplej ces nyuj thiab twm noj tag li no lawm, chim tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Txoj kev no tsis muaj neeg xav tau twb tsis xav tau los ntshe txoj hmoo phem ua luaj tsis poob los raug yus lawm thiab. Tsis pom ua neeg nyob li.